Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad nemmeslay ɣef les déclarations-nni n Yazid Yarican n yiḍelli, imeslay-d ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef crédit n les joueurs, imeslay-d diɣen ɣef uparticipi n la JSK Champions League africain. Tmi la vidéo-agi nsers-itt-id iḍelli, tzemrem ad twalim les déclarations-ines merra i la vidéo-nni n yiḍelli, ad tt-tafem di la chaîne YouTube. Qbel ad nemmeslay ɣef uvidéo n wass-agi, ssutur ad tabunnim di la chaîne Karim DZ Info, u ad tlaykim la vidéo-agi akken ad ken-in-yaweḍ ujdid la chaîne, ncallah, u tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Lḥaǧa ɣef ara nbazi, aytmaten, di la vidéo n wass-agi, ɣef uparticipi la Champions League africaine, imi d annect-agi i ɣ-iceɣben nekkni s les supporters. Aparticipi, aytmaten, Champions League africaine, wagi d aɣbel d ameqqran, d ugur d ameqqran i d-nufa aseggas-agi. Supporters akk wehmen est-ce que ad nelɛeb la compétition-agi neɣ xaṭi. Mais les déclarations n Yazid Yarican iḍelli, nezmer ad d-nini akken aṭas n yimferǧen n terbaɛt n la JSK i s-islan u steɛfan cwiya, xaṭer aṭas n la pression i ɣ-d-ixdem taluft-agi uparticipi à la Champions League africaine. Yazid Yarican yenna-yak mačči d la fédération ara ixellṣen akridi-agi, mačči d la FAF, mačči d la fédération, mačči d Medwar, mačči ur sɛi anwa ixellṣen akridi-agi n terbaɛt n la JSK, xaṭer aṭas i s-iqqaren akken Zefzaf akked la Ligue ad xellṣen akridi-agi n la JSK. Medwar iḍelli daɣen twalam-d les déclarations-ines, yenna-yas ur nettaǧǧa ara tarbaɛt n la JSK, u ad tt-nɛiwen, même les présidents n les clubs ad ɛawnen la JSK akken ad tparticipi, ur nettaǧǧa ara tarbaɛt-agi tameqqrant am terbaɛt n la JSK ur tparticipi ara à la Champions League africaine, meḥsub atan ḥemmlen-aɣ wigi. Almuhim, akken Yazid Yarican yaripundi-d, wa ara ixellṣen akridi-agi n la JSK d asponsor n la JSK. Aniwa d asponsor-agi? D ccarika Cosider ara yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK en charge, u ad s-txelleṣ akridi-agi n 8 imelyaren, aytmaten, u 400 melyun, akken tarbaɛt n la JSK ad tizmir ad tparticipi à la Champions League africaine. D acu kan, aytmaten, ccarika-agi twalam belli d asponsor, mačči baṭel i ixeddmen. Idrimen-agi tura ara d-tefk i terbaɛt n la JSK, la somme-agi n 8 imelyaren u 400 melyun, d la somme meqqret cwiya, imi ccarika n Cosider balak tettak-d 2 milliards et quelques neɣ 3 milliards i useggas. Tura ma tefka-d 8 imelyaren u 400 melyun, aseggas d-iteddun ur tettak ara 3 imelyaren i terbaɛt n la JSK, ad tesneɣs la somme-agi akken ad terrikipiri idrimen-agi n 8 imelyaren u 400 melyun. Lmuhim, aytmaten, tarbaɛt n la JSK ad tizmir ad tparticipi, xaṭer lukan ur tparticipi ara Champions League africaine, la CAF, aytmaten, tezmer ad tsanctionni tarbaɛt n la JSK. Annect-agi ur t-nettmenni ara i terbaɛt tameqqrant di tmurt-nneɣ. Wagi kan i la vidéo n wass-agi, aytmaten, neǧǧa-ken di hna, à la prochaine, ncallah.